llore más, tiene que cuidar al bebé. Ay, lo único que quisiera es morirme, Juanita. Estoy mal, me siento mal. Señorita, nosotros sabemos que lo que le dijo Chalo es mentira. Porque el hijo es de él, ¿no? Porque usted no estuvo con el joven Martín, ¿no? Eso ya no importa. Claro que importa. ¿Se imagina lo que puede ser Chalo? Seguramente que ha ido a ver al joven Martín y lo está poniendo de patitas de la silla de ruedas. Ay, Juanita, por favor. Ahora lo que nos queda es ocuparnos de lo que viene, que no es muy poco tampoco. Tenemos que hacerlo por el bebé, que no tiene la culpa de nada. Tienes razón. Este niño es mío y de nadie más. Soy la única que puede velar por él. Bueno, usted y nosotros que somos sus tíos. Gracias por todo, Juanita. No sabes lo mucho que significa para mí que estén a mi lado en este momento. Qué conmovedor. Fuera de aquí. Tengo que hablar contigo en privado. Está bien, Juanita. Déjanos solas. ¿Qué quieres? Quería decirte que ya me enteré. Te felicito. Supongo que con el escándalo que armó Charo por todo Lima no es ningún secreto que estás embarazada. No voy a permitir que te metas en mi vida. No pretendo meterme en tu vida. Te quiero decir justamente que no pretendas tú meterte en la mía. No creas que porque vas a ser mamá yo voy a cargar con todos los gastos. Ni por un segundo se me cruzó la idea por la cabeza. No te preocupes. Mi sugerencia es que le digas al padre que se ocupe. Eso sí sabes quién es, claro. Yo puedo cuidar de mi hijo sola. No necesito a nadie más. Me alegro que te sientas tan fuerte. Dicen que los niños vienen con un pan bajo el brazo. No dudo que pronto vas a encontrar un trabajo digno para que puedas sostenerte a ti y a tu familia. No vas a hundirnos, Tina. Ni lo sueñes. No voy a permitir que destruyas a mi familia. No vale la pena que pierda mi tiempo en ustedes. Ustedes se están destruyendo solos.